פיין, אונז האלטן דא פרק י ח, פסוק ל ח. so אליהו הנביא שטייט אויף הר הכרמל, און ער האלט אינמיטן זיין duel צווישן אים און די נביאי הבעל. און די נקודה איז געווען אז זיי האבן געזאגט ענני הבעל און אין קול ואין עונה. איינמאל איז אזוי געשטאנען, די אנדערע מאל איז געשטאנען אין קול ואין עונה ואין קשב. מען ענטפערט נישט. און אליהו זאגט, ענני השם ענני, וידעו העם הזה כי אתה השם אלהים. ואתה הסיבות שליט מאחרנה זו ממאריך ונכנע פה מהלכים וואס דאס מיינט. און אלעס איז at stake at this moment. ותפל אש השם, איז אראפגעקומען אש השם, ותאכל את העולה ואת העצים ואת האבנים ואת העפר ואת המים אשר בתל הלכיך. ס'האט אלעס אויפגעגעסן, ס'האט אלעס פארברענט, דאס איז די maximum effect בעצם וואס אליהו הנביא האט געקענט בעטן פאר, און ס'האט טאקע געהאט די עפעקט, די עם וואס מ'רעדט פון איז וירא כל העם ויפלו על פניהם ויאמרו השם הוא האלהים השם הוא האלהים. דא קומט דער פסוק, מען זאגט עס יעדע נאכט ביי מעריב, וירא כל העם ויפלו על פניהם ויאמרו השם הוא האלהים השם הוא האלהים. און דאס איז בעצם וואס וואס דאס איז וואס אליהו הנביא האט געוואלט דא געוואלט דא אויפטון, יא, אליהו הנביא האט געוואלט דא אויפטון אז צו ברענגן די עם צוריק צום אייבערשטן, צוריק צו ברענגן די ברית וואס די אייבערשטער האט מיט כלל ישראל, און דאס איז על ידי, און זעט גראדע נעכטן האבן מיר אביסל גערעדט וועגן מלבים, א perfect דוגמא פאר מלבים וויאזוי ער לערנט פסוקים איז אזוי, וואס וואס מיינט השם אלוקים? פארוואס שטייט צוויי מאל השם אלוקים? זאג איין מאל, וואס איז השם אלוקים השם אלוקים? פשטות, וואס איז די פשוט פשט? וואס אלע מפרשים זאגן, און אזוי לערנט מען נארמאל, אז ווען מען זאגט צוויי מאל איז ווייל ס'האט געמאכט אזא רושם, ס'האט געמאכט אזא, יא, ס'האט. מען זאגט נישט איין מאל, יא? זיי האבן עס געזאגט, געזאגט, און זיי האבן עס געזאגט נאכאמאל, און עס קען זיין זיי האבן עס געזאגט צען מאל, ס'איז די הכרה, מלבים אבער, עס קען נישט שטיין צוויי מאל, right? אבער עס שטייט צוויי מאל, איז השם הוא אלוקים מיינט די אייבערשטער איז די גאט, השם הוא אלוקים מיינט עס איז נישטא קיין צווייטן. פארשטייסט? דאס איז אפגעלערנט. יעצט, ס'איז א שיינע פשט, אבער דאס איז, בקיצור. על כל פנים, ס'איז זיכער אז דאס מיינט עס. ס'איז זיכער אז דאס איז אויך וואס ער מיינט, ווייל דאס איז בעצם דא ארויסגעקומען פון דער מעמד. פון דער מעמד איז ארויסגעקומען צוויי זאכן. נישט נאר אז דער אייבערשטער האט כח, ווייל דאס, דאס וואס שטייט אין א וועלט ווי יעדער איז א עובד עבודה זרה, איז דאס אז דער אייבערשטער איז איז גאט, איז נישט קיין סתירה צו דעם אז בעל איז א גאט. ווייל אין די וועלט פון א עובד עבודה זרה, the more the merrier. יא, meaning ער איז אין טשארדזש פון דעם, ער איז אין טשארדזש פון יענץ, יעדער האט זיך זיין דזשאב. אבער דא געשעט צוויי זאכן, דא איז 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 די זעלבע זאך איז מוכרח איז מבואר אז די בעל קען נישט טון און די אייבערשטער קען יא טון, און דאס איז די הכרה איז השם אלוקים השם אלוקים. און דאס איז מ'קען דאס איז בעצם צוריק ברענגען מ'קען זיך פארשטעלן אליהו הנביא איז אונז האבן אנגעהויבן גלייך זאגן אז והשיב לב אבות הבנים לבנים אל אבותם, אליהו הנביא איז נישט דער lovey dovey דער teddy bear וואס מ'מיינט ער איז, אבער סוף כל סוף ער קומט אן צו די פלאץ דורך קנאות, דורך דעם וואס, ווייל סוף כל סוף וואס האט motivated אליהו הנביא איז וואס motivate, דאס איז וואס מ'האט נעכטן געזאגט, וואס motivate א קנאי איז די אהבה וואס ער האט פאר כלל ישראל, ס'איז די, ס'איז די, ס'איז, ס'איז די תחת אשר קנא לאלקיו ויכפר על בני ישראל, די function איז נישט אז, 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 אז ער וויל ברענגען, ער וויל נישט ברענגען קיין destruction, פארקערט ער וויל ברענגען תיקון, די וועג ווי אזוי ער ברענגט תיקון איז אן קיין פשרות, איז יקוב הדין את ההר. אבער די מטרה וואס אליהו הנביא האט דא געוואלט טון איז צוריק ברענגען אידן צום אייבערשטן, און עס האט געהאלפן. סוף כל סוף אליהו הנביא האט געמאכט א קידוש השם וואס מ'קען זיך נישט פארשטעלן. ס'איז געשטאנען גאנץ כלל ישראל כל העם מיט די מלך מיט אחאב אויך. אחאב איז דארט געווען. אחאב מיט אלע נביאי הבעל, איז נביאי הבעל איז נישט געווען זיין target audience, ווייל נביאי הבעל קערט ער נישט וועגן, מ'וועט שוין זען וואס מ'גייט טון מיט די נביאי הבעל. אבער די target audience איז די עם, צוריקברענגען כלל ישראל, וואס נאר אפאר שעה צוריק ווען מ'האט זיי געפרעגט, עד מתי אתם פוסחים על שתי הסעיפים, ווי לאנג גייען ענק נאך jump ן אויף די ביידע lifestyles, ווי לאנג גייען ענק לעבן מיט די מיט די קאנפליקט, אונז האבן געזאגט אונז ווייסט מען נישט, אונז קען מען נישט pick ן א זייט, דא סוף כל סוף האט מען גע pick ט א זייט פאר זיי, that's it, השם אלוקים השם אלוקים, און די קידוש השם דאס איז בעצם די שליסל פארשטייט זיך פאר די רעגן, יא, דאס איז דאס איז די תיקון, איז. פיין, ויאמר אליהו להם, דא די קנאות, תפסו את נביאי הבעל, כאפטס די נביאי הבעל, איש אל ימלט מהם, זאל נישט אנטלויפן ויתפסם, מ'האט זיי געכאפט ויורידם אליהו אל נחל קישון וישחטם שם, און אליהו הנביא. פשטות, קען זיין אויף די personally, האט גע'שחט'ן 450 נביאי הבעל. ערשטנס, מענטשן כאפן נישט וויפיל כח מ'דארף האבן פאר דעם. ס'איז נישט, דאס איז unbelievable. יא, מיין שעכטן, אויב אליהו הנביא האט עס אליין געטון, איז עס unbelievable. כ'מיין, ס'איז, ס'איז, די, די, ס'איז, ס'איז ריזיגע numbers. ס'איז, ס'איז זייער שווער. מענטשן מיינען אז ס'איז אזוי גרינג אפצוטשאפן א מענטש'ס קאפ. ס'איז נישט. דאס איז די ערשטע זאך. צווייטנס, אבער פארשטייט זיך די עיקר דא איז די קנאות. יא, meaning, ווער ווער קען טון אזא זאך? שעכטן, הרג'נען 450 מענטשן? דאס איז קנאות. דאס איז די וואכעדיגע פרשה. פנחס, וירא פנחס, ויקח רמח בידו, און that's it. ער ווייסט נישט קיין מעשות. און די זעלבע זאך, חזל זאגן אז עיר הנדחת איז קיינמאל נישט געשען. לכאורה דאס איז די closest ער ever came to. יא, דאס איז בעצם די idea פון א עיר הנדחת. מ'נעמט א גאנצע שטאט וואס זיי זענען, זיי זענען, זיי זענען עובדי עבודה זרה, און מ'שעכט אויס די גאנצע שטאט לפי חרב. דאס האט אליהו הנביא דא געטון מיט 450 נביאי הבעל. דעם איז ס'דא נאך א massacre פון עובדי עבודה זרה, וואס זיי זעט יא געטון. פיין, דאס איז שפעטער. אבער, אבער, מ'וועט שוין זען. איז, אבער למעשה ממש א massacre, יא, ס'איז דאך unbelievable. Anyway, און מיט דעם איז ווייטער ארויסגעקומען דער statement, דאס איז אליהו הנביא'ס מהלך, יא, דא אין כלל ישראל גייט מען שוין נישט דינען קיין עבודה זרה, און ס'וועט נישט זיין אזא זאך, און פארקערט, השם הוא אלוקים. יעצט, יעצט האט מען צוגעקומען צו אזא מצב ווי ובערת הרע מקרבך, מען האט אויסגעראטן די נביאי הבעל, כלל ישראל איז צוגעקומען צו הכרה פון השם הוא אלוקים, איז יעצט, ויאמר אליהו לאחאב עלה אכול ושתה כי קול המון גשם, הגשם, איז פשטות איז געווען א צום, יא, מען האט דאך מסתם געפאסט פאר די געוואלדיגע טאג, איז זאגט ער יעצט קענסט שוין גיין עסן, יעצט איז יעצט קומט שוין רעגן, איך הער שוין די רעגן, מען קען שוין הערן די noise פון די רעגן. כי קול המון הגשם. איך קען זיך שטיין אבער איך מוז זאגן נאך א שיינע זאך וואס איך האב געזען אין מלבי"ם. ממש אזעלכע אסאך מאל איך זעה ער זאגט אזעלכע זאכן מען קען ס'איז אזוי שיין. יעצט again איך ווייס נישט צו ס'איז איך ליין עס נישט אין פשט. קול המון הגשם מיינט דאס איך האב יעצט געזאגט אז ער זאגט פאר אחאב גיי לויף שנעל אהיים לויף ווייל מען הערט שוין די רעגן. און אבער אבער המון, יעצט המון איז קול המון מים רבים מען טרעפט די לשון, אבער מלבי"ם זאגט אז קול המון הגשם מיינט אז די קול המון, די קול פון די פאלק וואס האט געזאגט השם הוא אלוקים, און די קול פון די פאלק וואס איז נאכגעלאפן די נביאי הבעל, זיי האבן געהאט, דאס איז הגשם, דאס איז די רעגן, דאס גייט ברענגען, דאס איז די key, די רעגן מען האט דאס איז דא רעגן. דאס איז זייער שיין. Okay, לאמיר לאמיר צוריק, יא. ויעל אחאב לאכול ולשתות ואליהו די נביא האט אים געזאגט ואליהו עלה ראש הכרמל, יעצט אחאב גייט אראפ פון די בארג, יא, ויעל אחאב מיינט ער איז ארויף אויף זיין רייטוואגן, און ער גייט אהיים גיין, און ער הייבט אן אהיים גיין, ער גייט מיט די פערד, און אליהו גייט ארויף אויפן שפיץ בארג, ער גייט דאווענען פאר רעגן, ווייל על אף אליהו האט געזאגט פאר אחאב עס קומט רעגן, אבער לאו דווקא קומט יעצט רעגן, again, ער האט געזאגט ס'גייט קומען רעגן, און וועגן דעם גייט מוזן קומען רעגן, אבער די אייבערשטער האט נישט געזאגט גייט קומען רעגן, די אייבערשטער האט געזאגט אז די פלאן איז אז ס'זאל זיין רעגן, ווען? ווען איז נישט קלאר, איז יעצט אליהו הנביא דאווענט די רעגן זאל צוריק קומען. אבער again, דאס איז typical אליהו, ער זאגט ערשט און ער גייט דאווענט שפעטער, right? ער האט געזאגט ערשט אז קול המון הגשם, און פון דא איז נישט קיין וועג ארויס, פון דא מוז פארשטייט זיך קומען רעגן, אבער יעצט איז ויעל אחאב, האט מען שוין געזען ואליהו עלה ראש הכרמל ויגר ארצה, האט זיך משתטח געווען, האט זיך אראפגעבויגן ביז די ערד, פשטות איז ויגר sound מער ווי ער האט געשטאנען און האט געבויגן זיין קאפ, so basically זיין קאפ איז וישם פניו בין ברכיו, so ער שטייט אויף זיין פיס און זיין קאפ איז אינצווישן זיינע קניען, און ס'איז ממש אין א זעט זיך אויס א א געוואלדיגע transcendent state פון נבואה פון תפילה. און ער דאווענט, און ער דאווענט פאר רעגן מיט, עס איז נישט געשמאק אזוי צו שטיין, מיט א ריזיגע intensity, דאס איז בעצם די נקודה, עס איז מורא'דיג intense, דער דאווענען, מען קען זיך פארשטעלן וואס דער דאווענען איז, מיר עס איז א דאווענען וואס, again, אונז פעלט, מען האט גערעדט דערפון אנהייב ספר שמואל, אז ווען אונז דאווענען איז עס נישט, איז עס א, איז עס בעצם א shadow פון די original, פון די עכטע דאווענען, די עכטע דאווענען איז געווען די נביאים'ס דאווענען, אזוי ווי מען זעט, אזוי ווי די אייבערשטער זאגט פאר אבימלך, אז ער זאל גיין בעטן אברהם צו דאווענען פאר אים ווייל ער איז א נביא, און מען זעט אזוי דורכאויס אלע דורות אין נביאים, מען געגאנגען א נביא, זיין special זאך פון א נביא איז געווען צו דאווענען, אליהו אליין האט טענות אז מען קען נישט, בקיצור, ווייל די idea פון א נביא איז אז ס'איז א two-way conversation, ווען אונז דאווענען, אונז דאווענען און מען רעדט צום לאמפ, און מען האט אינזין אז מען רעדט צום אייבערשטן, עס איז א גרויסע עבודה, meaning, פארשטיי, אונזער עיקר עבודה וואס אונז האבן ביים דאווענען איז, דאווען לפני מי אתה עומד. איינמאל איינער איז אין א מצב פון ד' לפני מי אתה עומד איז די רעדן גייט שוין גרינגער, יא די עבודה איז דאס זעהן לפני מי לפני מי אתה עומד, איינער וואס באמת visualize ט. אז ער שטייט לפני המלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, איז דעמאלטס קען ער שוין דאווענען, קען ער שוין בעטן, קען ער שוין אלעס, דעמאלטס טראכט מען שוין נישט פון קיין שטות און whatever it is, די עיקר זאך איז די כוונה, א נביא רעדט מיטן אייבערשטן, ס'איז א two way, די line, די phone איז connected אויף ביידע זייטן, ס'איז א two way conversation, און ממילא איז א גאנץ אנדערע experience פון דאווענען, אבער מ'רעדט נאכנישט פון אליהו הנביא'ס דאווענען וואס אונז האבן בכלל נישט קיין השגה וואס דאס מיינט, איז א ריזיגע א מורא'דיגע דאווענען, און אליהו הנביא שטייט וישא פניו בין ברכיו ויאמר אל נערו, ער זאגט פאר די נער, געהאט א משמש זעט אויס, און ער זאגט אים עלה נא, גיי ארויף, זעט זיך אויס מ'קען גיין נאך העכער אויפן בארג, הבט דרך ים, קוק קוק אראפ אויפן ים, קוק לעבן די ים, קוק ביי די ים, ויעל ויבט, ויאמר, ער קומט צוריק און זאגט אין מאומה, נא, nada, ויאמר שוב, גיי צוריק, שבע פעמים, זיבן מאל האט ער אים געשיקט גיין אהין און צוריק צום ים, קוקן ארויף צו ס'איז דא עפעס, זיבן מאל, ווייטער פארשטייט זיך זיבן איז א special number, by the way, וועלכע ווארט שטייט אין דער פרק זיבן מאל? מים. וועלכע אנדערע ווארט? אש. ניין, עונה. יא, ענני השם ענני, אין קול ואין עונה ואין קשב, איז די ווארט אנא, איז די צוויי ווערטער בעצם ווייל דאס איז די גאנצע מעשה דא, יא, די מעשה איז מים, מען קומט דא ברענגען מים, מען דאווענט פאר מים, מען גיסט מים, יא, מען זוכט מים אין אנהייב, נאכדעם גיסט מען מים, די גאנצע זאך איז א ענין פון מים, און און ער זאגט אים גיי גיי זיבן מאל, ויהי בשביעית אין די זיבעטע מאל ויאמר הנה עב קטנה ככף איש, א פיצי פיצי וואלקן, אפשר אזוי גרויס ווי די fist פון א מענטש, עולה מים, איך זעה עס קומט ארויף פון די ים, ויאמר עלה, אמור אל אחאב, זאג פאר אחאב, סור ורד, פאר, stop נישט אויפן וועג, גיי, basically giddy up, און ולא יעצרך הגשם, אויב נישט גייסטו ווערן stuck אין די רעגן. איר זאלט פארשטיין, עס האט נישט גערעגנט דריי יאר, עס איז נישט דא קיין זכר פון קיין רעגן, נישט דא גארנישט, און ער קוקט מיט א binoculars, דארט זעט ער עפעס אזוי פיצי וואס מסתם קען מען אפילו נישט זען, ויהי עד כה ועד כה ביז ער איז געקומען ביז ער איז געגאנגען והשמים נתקדרו בעבים, און די הימל איז געווארן שווארץ מיט וואלקענעס, ורוח ורוח, ויהי גשם גדול, וירכב אחאב וילך יזרעאלה, און אחאב גייט אין די רעגן, גייט ער אהיים קיין יזרעאל, ויד השם היתה אל אליהו, און איז אליהו האט געהאט א א א איבערמענטשליכע כח, וישנס מתניו, און ער האט זיך אונטערגעגארטלט, וירץ לפני אחאב עד ברך יזרעאל, ער איז געלאפן, מען רעדט פון צען מייל בערך, פון די ראש הכרמל, אליהו הנביא איז נישט יונג, אליהו הנביא האט געפאסט, אבער אליהו איז אליהו, אליהו איז נישט קיין, איז נישט מוגבל מיט מענטשליכע כוחות בכלל, און אליהו לויפט אין front פון אחאב'ס פערד, דו רעדסט full speed, ער לויפט, דאס איז א כבוד, יא, ווען מען געבט א מלך איז דא א motorcade, איז אליהו, איז איינע פון די זאכן אמאל וואס איז געווען, אז פאר די מלך איז מען געלאפן, ס'איז געווען, און אליהו הנביא אפצוגעבן כבוד פאר אחאב, איז סוף כל סוף אחאב איז נישט קיין מורא'דיגע צדיק, קען זיין יעצט איז ער א קוואזי בעל תשובה, אפשר, כ'בין נישט אינגאנצן זיכער, אבער. אבער דאס איז נישט די לך לכבוד למלכות, סוף כל סוף איז דער קעניג, דו האסט עס ליב האסט עס נישט ליב, ער איז דער קעניג, און ממילא איז אפילו אליהו דער גרויס קנאי, נאכדעם וואס ער האט אויסגעפירט זיינס, ער האט באקומען וואס ער האט געוואלט, ער האט געפועלט ביי דעם עולם, השם הוא אלוקים, און נישט נאר דעם, און סוף כל סוף אליהו הנביא'ס grand plan האט געארבעט, אליהו הנביא האט deprived די עולם פון רעגן, ס'איז געברענגט צרות יגון ואנחה, ס'איז געווען געפערליך, אבער סוף כל סוף, ער האט מחנך געווען די עולם. ער האט געברענגט א קידוש השם שלא היה כדוגמתו אפשר זייט מתן תורה, איך ווייס נישט. ממש א א מין מראה הוד וואס מ'קען זיך נישט פארשטעלן, פון א נביא שטייט און ער דאווענט השם אלקי אברהם יצחק ויעקב, און ער דאווענט, און ער זאגט ענני השם ענני, און ס'קומט אראפ, קומט אראפ אש מן השמים בפני כל עם ועדה, ס'איז ממש דאס דאס האט יא ויקהל העם ויאמרו בני ויאמרו השם אלוקים השם אלוקים. און דאס איז בעצם, מען קען זיך פארשטעלן אז אליהו הנביא איז געווען זייער satisfied, און פון די גודל ה satisfaction וואס אליהו הנביא האט נאכדעם וואס ער האט געברענגט כלל ישראל און האט גע save ט כלל ישראל פון פון פארפארן, יא מען האט דאך געשמועסט אז די גאנצע זאך איז וועגן די peril פון פון די עשרת השבטים פראבלעם, דא האט מען געמאכט א מזבח פון שנים עשר אבנים, מען האט אלעס צוזאמגעברענגט, און יעדער איינער גייט דינען די אייבערשטער צוזאמען, און דאס איז געווען די hope. אבער די גאנצע זאך גייט זיך נישט האלטן פון אסתר תענית ביז פורים, און דאס וועט מען זען, דאס איז בעצם די המשך ווייטער. וואסערע אנדערע הערות איז געווען דא אויף די פרק? וויאזוי הייבט זיך אן די פרק? די פרק הייבט זיך אן מיט דעם אז אחאב זוכט רעגן, עס איז זייער אינטערעסאנט, יא, די פרק הייבט זיך אן מיט דעם אז אחאב זוכט רעגן. און ס'ענדיגט זיך מיט דעם וואס אחאב האט געטראפן, meaning ער זוכט וואסער, און ס'ענדיגט זיך מיט דעם וואס ער האט געטראפן זיין וואסער, right? אינטערעסאנטע זאך. און ס'איז יא, און ס'איז אויך הייבט זיך אן מיט עובדיה, מיט זיין נביאים וואס ער האלט אויס, און נאכדעם ס'ענדיגט זיך מיט אליהו וואס איז נתתי נביא עובדיה, און ער איז דער וואס אפשר יעצט דאס, פיין. לאמיר, וויפיל זיין מ'קען ווייטער גיין? מ'דארף שוין דאווענען מנחה. okay, מ'קען נאר ליינען די ערשטע פסוק, ויגד אחאב לאיזבל, אחאב קומט אהיים נאך אזא טאג, מ'קען זיך פארשטעלן וואס איז געווען דארט, און נו, ער רעדט מיט די, ער רעדט מיט זיין ווייב, און ער זאגט פאר איזבל, אז כל אשר עשה אליהו, יעצט מ'דארף פארשטיין, דאס איז איזבל'ס doing, יא, איזבל איז דער וואס האט introduced די אלע עבודה זרות מיט אלע ענינים, דער בעל וואס כלל ישראל דינט, איז בעל חדד, יא, ס'איז א specific בעל, פון צידון, ס'איז ס'איז אחאב'ס בעל, meaning ס'איז נישט אחאב, ס'איז איזבל'ס בעל. און ויגד אחאב לאיזבל את כל אשר עשה אליהו ואת כל אשר הרג את הנביאים בחרב. דארט ווען מיר stop ן יעצט, און איזבל'ס reaction וועלן מיר זעהן מארגן, און אליהו'ס reaction צו איזבל'ס reaction, און אבער יעצט קען מען זיין, קען מען דאווענען מעריב און מען קען זאגן ויען כל העם ויפלו על פניהם ויאמרו השם הוא האלקים השם הוא האלקים איז די הכרה, אזוי ווי די מלבים האט געזאגט אז השם הוא האלקים די ערשטע מאל דאס איז מקבל זיין עול מלכות שמים, און די צווייטע מאל איז השם הוא האלקים אז השם אחד נישט דא קיין צווייטן. עד כאן.